I chiah ding in program kan rak suaimi le na sinah thla kan rak cam nenhmi cu tlam na tlinter i tuzan hi a zan nganak a phan cang. Zanli chung kan program chungah zeitluk in dah na fale hna na hman hna i zeitluk in dah na bian na kan cawm ti kan hmuh i zeitluk in dah Thlarau thluachuah na kan pek zia kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Maw Pathian, tuzan caan zongah hin a cheu cu na bia ngai kho dingin na biakinn thiang chungah na rak kan hruai cang. Maw Pathian, a cheu cu online in na bia ngai dingah timhtuahnak Bawipa an ngei kho cang. Maw Pathian ka Bawipa, tuzan ah a rami kan dihlak Bawipa, na bia le na hla Bawipa thei dingin kan thinlung innka kan on. Maw Pathian, nangmah rian run ṭuan ko. Na sal le hna hi run hmang hram ko hna. Kan theihmi hla, kan theihmi na bia hi kan nun a kan khekkhuai tuah cang seh law kan nun a kan hngalhter ṭhan tu le cu lawng si loin nangmah na biatak na biatak kan hngalh i nangmah dawtnak chungah Bawipa kan nun kan i phumnak a cang seh law maw Pathian ka Bawipa, tuzan ah hika taksa in a rami vialte, pum in a rami vialte zong nih hin taksa thinlung thlarau damnak kan hmuhnak a cang ko seh. Online ah rak hrawmmi vialte zong anmah le umnak hmun cio ah Bawipa nangmah le thiang thlarau rianṭuannak an cung i phuang ko seh law tuzan ah an theihmi bia le hla nih hin an nunnak ah Bawipa hmual ngei ko seh, huham ngei hram ko seh law nangmah he nan i tonnak zong a cang seh law Bawipa nangmah lei kap ah thazaang a dermi hna nih ṭhawnnak an hmuhnak a cang seh law a tlurilmi hna zong nih an i tunmer ṭhannak zong ah cang hram ko seh. Cun maw Pathian ka Bawipa, tuzan ah hin mipum in siseh, online in siseh, aa tel kho rih lomi hna zong nih tuzan i kan thlahmi online chung i a caam dingmi na bia le na hla hi an ngaih ṭhan tik zongah maw Bawipa ka Pathian, nangmah biatak an hngalhnak le nangmah dawtnak an conak ah cang hram ko seh tiah kan in nawl ko. Tuzan ah kan hman dingmi thilri vialte, technology thil vialte zong nangmah nih thluachuahnak run pe hram ko. Media IT team zong thluachuahnak pe hna. Praise and worship an hruai a hruai a kan hruaitu vialte cung zong nangmah thluachuahnak hmun ko seh. Kan nunnak, kan pum, kan zeizong, kan thinlung, kan thlarau zeizong vialte nangmah kut chungah pek bu in a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm te le bochannak nganpi he thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu cu Pathian thangṭhatnak hla sa dingin Emily Bawi Khrih min in kan sawm lai. Kutbengh bu in vun sawm sih. Caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa sunparnak caah nangmah thangṭhat hi ti ka rak sa lai. Kan khualtlawnnak vawlei hi ngaihchiatnak hmun men a si. Lawmhni phan tawn hmanhsehlaw ṭahnak nih a phan ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le lunglawmhnak ni a ka kul lio caan ah aho nunnak dah na ngam kho lai? Minung chung i thil phan hi minung khuakhan a si lo. Jacob pa Pathian lawng hi khua kan khan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawngin amah cu kan pa a si. A tong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pek, na hmaika khu. sunparnak kawl lo in nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifak nih hin khoika lam dah zulh hnga? Nang Pathian cu na si, zeizong cung i nawl ngeitu. Na sin lo ahcun na ngam lo. Sunparnak kan pek, na hmaika khukbil i thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka tung cang le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Minung kan rak sem chan hi a kan sertu thangṭhat le a sunparnak phuang awkah amah ca i pe ka sinah i pumpek hi a rian thiang lawng ṭuan ding kan si e. Sunparnak kan pek, na hmaika khukbil i thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka tung cang le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Bawipa min thiang thangṭhat um ko seh. A sunglawi hringhran ko. Bia in siseh, hla in siseh, tuzan a zan nganak tiang a dawt hringhranmi a fale hna thlarau ti le rawl a kan pe pengtu kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian cungnung bik sinin daihnak, hnangamnak, lawmhnak, thluachuah a fale ron hruaimi kan zate cungah a thar in um ko seh. Amen. Tuzan ah kanmah Khrihfabu chungin kan Vice Chairman kan upa Pu Ropui nih a run ka telpi i ka tha a tlung ngaite. Zaangfah tin van dir ve hrimhrim sehlaw a mui le sam zong van hmu ve hnik tuah u. Oh, khi ka ummi si. Oh, sunglawi tuk, kan i lawm tuk. Cathiang kan rel hna lai. Rom dal nga relnak 12 in 14 tiang kan rel lai. Zaangfah tein ka zul ko u. Mi pakhat ruangah sual vawlei ah a luh bangin sual ruangah thihnak kha a lut. Cun mi vialte cu an sual dih caah Thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Nawlbia um hlan ah khan vawlei cungah hin sualnak a rak um ko. Sihmanhsehlaw nawlbia a rak um lonak hmun ah khan sualnak cu sual ah relpiak an si lo. Asinain Adam caan in Moses caan tiang thihnak nih mi vialte kha a uk dih hna. Adam nih Pathian nawlbia a buarnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a uk ko hna. Adam cu a ra lai dingmi hmanthlak a rak si. A biathiang kan relmi hmangin Bawipa nih a thar in bia kan ruah cio ko seh. Amen. Adam hrinsornak in kan i chuahkehpimi thinlung ziaza hrap hnih a um i cu thinlung pakhat cu hrap hnih in cheu a si i a hrap khat lei cu kan Bawipa Jesuh Khrih bia bantukin ṭhatlonak sualnak lawngte nih a ciahmi vawleicung i sual le palh le crime vialte an i butnak bawm a si i khatlei hrap cu Khrih zumhnak in a rami si lomi Adam hrinsor thinlung ṭhiamṭhiam in a rak chuakmi dinfel ṭhat dawt thiannak in a khat vemi an si i ai ralchanh ngaimi an lo nain biatak thlarau mit in kan van zoh a si ahcun an rak thawhkehnak kha a hna pakhat an rak si ti hi biatak cawnpiaknak a si. Khatlei hrap kan kal hlan ah zeitindah misual kan hung si i zeiti set in dah cu misual kan sinak cu Calvary ah Fapa Khrih ah Pa Pathian nih a kan tawlrel piak ti kha kan chim lai i cu kan chim i kan luh hlan ah zahan i thinlung hrap khat lei a chelei kap kong kha kan van hnursuang ta rih lai. Pastor pakhat nih sual kong hi a chim peng tikah Khrihfa upa pawl an thin a phang tuk i an va fuh i saya hiti rumro i sual kong na chim peng ko a si ahcun ahodah a sual lo um kun lai? Kan mino vialte na hrawh dih hna la. Cucaah cun hi na chimmi vialte hi ka palh ti law zei kan ti hnga? Rak kan ngolpiak ko cang an ti. A lehmi hna cu a hmai i a cabuai cungah a ummi poison sivai um kha a kutdong in a sawh pah khin zohhmanh u mah hihi poison thih si sivai a si ti nan hmuh a bottle a um cung bak ah thih si sivai poison a si tiah catlap ai tial zong nan hmuh kan hmuh cio mah cucu i lak riangmang in catlap dang in a cungah ka thuah lai i maw hihi vitamin si ṭha taktak a si tiah ka ṭil lai tuak ngat u poison a si ti catlap ai ṭialmi hmuh ruangah a ding lomi nih khan vitamin si ṭha ngai a si ti ṭialmi catla caṭial hmuh ruangah an din sual a si ahcun ahodah a mawhphurh lai? Zeidah an dirhmun a si lai? An thi dih ko lai cu teh. Cucaah sual a si ko rumro mi ṭha ti i chimter nan ka timhmi hi a si kho hrimhrim lo a ti i dai dep in an ṭin ti. Sual kong te hna hi a zo a chia tuk i a chia kha tuk i a ngaih zong a nuam lo tiin chim hlah hmanh a si law a sal ah kan tang ṭhiamṭhiam hi dawh kan buainak a si cu. A sal ah kan tang lo kho lo hlei lo i pumpak a kan thur i a kan thurter i nu le va ṭang zeimawzat a kan ṭhen cang i fa le gangster le criminal ah tam tuk criminal le gangster an si lo hmanh ah nu le pa i auh awk a ṭha ti lo mi an hnu lei king i bengh zong i ai e ka nu ka pa ti awk hngal ti lo i ngong ko i a sertu sual chungkhar tampi a khekkhuai cuahmah mi Satan poison thih sivai Cozah thongin le Pathian thongin zungzal meitili lei i kan fanu kan fapa ṭha ṭha a kan hnuhpiak cuahmah mi zong hi kut le tlaih khawh a si ṭung lo ka duh lo ai tiah sobul i den khawh a si ṭung lo thli bantuk a si ṭungmi asinain minung mitkut le ke le zia le za vialte ah ṭhawng taktak i ai lang i minung hell mei tiang a thla khomi sual kong hi aw Pathian nih a hmuh a ṭial a phuan ning tein biatak fale nih kan phuan lo a si ahcun he sual ṭhiamṭhiam nih dawh hawh kan chak a kan bar i kan ṭah thluahmah ko cang lai hi. Cucaah ka duh zong duh lo zongah na chungah ka chungah mi hnahnok bikmi kut le ke le mit le hnar zong i sual pelpawi zeihmanh kan tuah lo i lehpaih i kan ṭhut ko zongah dai zirziar te a um sawsawh kho lo i Pathian nawl chunglei i a buar pengmi le Pathian a doh i a ralchanh pengmi minung hlun Adam hrinsor i kan i chuahkehpimi hi a hote dong ca hmanh ah a hote dong bik ta hmanh a si lo kanmah ta cio a si i hi nih hin pumpak chungkhar fale ram Khrihfabu a kan tuai tuk i hnahnawh a kan pek. Cucaah biatak thawngṭha nih ap ai tinhmi cu minung chunglei in a zaw cang komi, thih sivai ruangah ai sual tau ko cangmi, sualnak nih lenglang men a si lo, chunglei cek ne ruh thlik hliah cang vialte zong a cia dih cikcek ko cang i ṭhat a ṭha ti hngal ko nan ṭhat khawh hlei ṭung lo i thianhlim a ṭha ti lung i hngalh khawh ko dai thian taktak khawh hlei ṭung lo i zera ngeih a ṭha lo ti thei ko nai ngai lo kho lo vi a kan pah thluahmah ko ṭung mi minung kan chung i Satan nih khalok ah ai hman mi vawleicung nuclear bomb le hydrogen bomb tluk i ṭih a nung taktak mi a ruang nih a chit lo sual a si ahcun midai te kan timi hmanh ṭihnung tak hi a chuahter khotu sual kha pei Pathian nih hlan liopi cun a buaipi lengmang le minung kan chung ai thupmi sual cu hei a kan dawi piak lengmang le a donghnak ah Calvary vailam cung luruh tlang ah cun a phak i ceilak in a kan den piak i cu thawng cun hei chunglei sual mihlun um ṭung hin pei cu chung cun chunglei luatnak biatak thlarau a kan hrawmhnak a si cu. Cucaah biatak thawngṭha cu a thlum peng lo. Lenglei i tithlorh i thlorh a ngah lo. Kawlram Kawl nungak tan ah kha thuh bantuk i thuh khawh a si lo. Lenglei ten ah kha thuh i nalh men i a dam kho ding kan si lo. Kan Eden zawtnak hi. Chunglei bakin biatak equipment kap hnih har vainam nakin a harmi biatak in chunglei cek ne tiang i purh khoi ayo aya ayo a sa ve oi tu zan kan thong tha chu tha ko ne ai chai chai thong tha bia hi a thlum peng lo amen thlum dingin na bawh caan ah a kha ngai men la a kha peng fawn lo Cucu vanlei Pathian nih a biatak hmangin chunglei operation a kan tuahnak hi biatak a si. Kan hmet lio tein ahohmanh nih nu le pa nih kan fale an fale sual kong, zere ngeih kong, ṭhatlo kong, phorhlawt kong a kan cawnpiak bal hrimhrim lo. A kan cawnpiak ciomi cu ṭhatnak, dawtnak, dinnak, felnak lawngte an si nain a kan cawnpiak lomi hi kan thiam deuh ving peng ko si lo ma? Ka chim cang, vawleicung a ṭhangcho tuk. University le college siangah sianghleiruun ṭhaṭha an um lulh nain hrokhrol thiamnak le cawnnak sianginn lihchim cawnnak sianginn hi ahohmanh nih an hong bal lo nain kanmah le tawk cio cun PhD awng lawng te kan si. Zeiruangah minung thlarau lei kan dam lonak, kan rak tluknak, sual i kan i khawndennak kan hliamhma hi paracetamol sawsawh na chawk sawsawh men men i damh khawh ding a si lo. Vailam cung i Calvary antibiotic lawng lawng in damh khawh a si caah cun pei Pathian nih A damnak kan si ṭha bik fapa ngeihchun vanlei antibiotic sitlangpi cu vawlei ah a run kan pek i Calvary a run kan dinhnak si cu. Cucaah rak ka zul ta rih u ka mi hna cu mihrut an si keimah kong kha zeihmanh an hngal lo. Annih cu fih eh, falungping hngalhthiamnak ngei lomi an si. Ṭhatlonak tuah bel an thiam ngaingai. Sihmanhsehlaw ṭhatnak cu zeidah a si ti kha an hngal lo. Jeremiah dal li relnak 22. Pathian phung le hla le bia he ai ṭhen bal lo i biakinn chungah Pathian hla le bia ai ciahmi Pathian miphun hna kha chunglei in an rak thu theng tuk i chunglei Pathian kan hngal an ti ko nain anmah lei an hngalhnak nih a sersiam hlei hna lo ve. An phorhlawt hman tawnnak an ruamkainak zong kha a ṭhat phah hlei fawn lo ve. Anmah lei Pathian an thluak an lung i an rak hngalhmi kha an hngalh tuk ve ko nain Pathian reltu le hmutu Pathian judge ningah hngalh ah a cohlan piak hna lomi kha a poi taktakmi a si. Fimthiam ṭha an i ti ngai nain zeizong thinlung chung mu vialte a hmu kho dihtu Pathian hmuhnak ahcun mihrut ngakchia lungping an si. Ṭhat ṭhatlonak tuah cu an expert taktak professional bak an si i asinain ṭhatnak ka duh ning le ka lungtling zong in ṭhatnak tuah bel AOB man an awng lo ti tluk khi si. Cucu men cu kan si. Cucaah Bible ah kan pastor te le kan evangelist pawl nih an chim ruangah a si lo, an phuahchom zong a si lo, biatak Bible bak ah ummi a si i kan Bible ah hin sualnak hi phun thum in a langhter. A pakhatnak cu tihin ṭhen a si, sual, misual, sualnak, asilova sual ci, sual kung, sual theitlai, asilova thinlung sual, sinak sual, tuahsernak sual tiin phun thum in Cathiang nih a kan ṭhenpiak. Zei bantuk hmanh hi nunnak a ngeimi minung in thokin saram in thingkung, maikung, thlaikung tiang hi ci in aa thok i kung ah aa ser i a tlaimi deuh lawng te an si. Minung zong sathil saram hna zong nunnak a ngeimi zong hi ci in aa sermi an si kan si. Cu ve bang thlaikung a tam u zong hi ci in aa sermi an si hna. Cu bantukin misual kan timi hi a kung cu a si i a kung a umtertu hi a ci a si i a ci nih a kung a ser i a kung nih theitlai a chuahpi tawn bangin misual a um i sual ci a um i sual theitlai a um. Cucaah tunai tiang zahan in tidin thokin kan phuanmi biatak thawngṭha kha sual kung si loin a theitlai zong kan chim chih, a kung zong kan chim chih nain a biapi bik kan major kan subject cu sual ci a si. Cucaah thinlung sual ci kan timi thinlung sual hi mibik lawng mibik hna chung lawng ah a um lo. Zuding sa ei le zuri hai kan ti i hell mei kam hrawnghrang ai zi kan ruahmi hna chung lawng men ah a um lo. Pathian mithiang a rian zong thih tiang zumhtlak i a ṭuanmi hna mithiang mi hna chung hmanh ah a um ṭhepṭhup ko ti kha zahan ah biatak nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Lamkaltu Paul nih a thih lai te Pathian rian zong zumhtlak i ka rian ai lim dih zumhnak i tlik zuamnak ah kai zuamnak vialte ka lim dih ka dih dih a ti ko mi pa nih khan kan Bawipa Khrih Jesuh hi vawlei ah misual khamh awkah a ra ti hi zumhtlak mi a si. Cu misual mi hna lakah cun misual bik ka si a ti. Paul nih a hrin ṭhan hnu kum 20 le kum thum hnu ah Rom cakuat a rak ṭial ah nihin ni ah tuah ka duhmi ka tuah khawh lomi le ṭhatlonak ai tuah tawnmi hi kei ka si ti lo, ka chung i a ummi sualnak a si i ka sining ah hin ṭhatnak zeihmanh a um lo ti ka hngalh. David siangpahrang zong a hmet lio tein tukhal boah in Bawipa nih a cawisan i siangpahrang ṭhutdan ah thluachuahnak phun zakip he a cawisanmi pa kha ai chuah sual bal cu. Cucaah cun kan Baibal Cathiang mithiang Pathian mi hna ka thinlung bang a pumi tiah a timi David hmanh a chungah nihin ni hnahnawh a kan petu sual ci hi a um hrim hrim ko ti ahohmanh a al kho kan si lo. Cucaah hi lungthin sual hi lenglei sual tuahmi sual le chimmi sual zeihmanh kan ngeih lo bu zongah kan chungah Pathian hmai ah a thiang kho lomi Jesuh Khrih kan Bawipa voi hnih a ra ṭhan hlan tiang a thiang kho ti lo dingmi a ruang an chuah tik i a chuak thluahmah te dingmi zia thinhun caan a chuah tikah thinhun bak thiam dang a ngei lomi hurduh cuainak ding caan rem a chuah tikah hurduh cuai bak thiam dang a ngei lomi mihlun hi a ci hi Nahchuah caan rem a phak tikah nahchuah bak thiam dang ngei lomi hi kanmah chung zongah a um i mithiang mi hna chung zongah a um. Cu ko cu pei biatak nih a chak reh operate a duhmi cu si cu. Cu minung hlun tiah Rom dal riat panga paruk ah kan kan Lai Bible thiang version hmasa ah khan minung sining tiah a leh. Mirang version dang ahcun flesh a ti. Dr. Rualuk nih a lehmi ahcun thisa duhnak a ti. Mah kha kha a ci kan timi cu a si i a hram kan timi zong cu a si i original sin kan timi zong cu a si i cucu pianthar hlan zongah pianthar hnu zongah amah ning te i kan Bawipa Khrih rat ṭhan hlan tiang i a um peng dingmi a si. A um peng bu khan a um lo bantuk te i handle khawhnak tu a handle tu kha pei Calvary ah midang a rak kan pek cu thaizan ah kan cawng ṭhan lai ti sikin. Tu zan cu cami carel huam lo taktak pa camen buai phit bantuk khan na sungh cikcek zia hi i thei ta ti hi biatak den duhmi si. Amen. Pathian cu a awng peng ko cu. Kanmah hi dahawh a sung pengmi cu kan si cu. Hi kan chung i mihlun minung sining tisaphung sual hram sual ci kan timi hi Pathian nih repair a tim bal lo, renew a tim bal lo, tharchuah a tim bal lo. Fih a nun zia le a ṭha kho ti lomi a si zia le a thiang kho taktakmi a si lo zia, a nawl zulh tlak hmanh a si lo zia, a thah i thah i lamhchih pengmen tlak a si zia, umpawng le mai le mehhang te hna kan tuah kan tuah i ei awk i kan duh ti lomi pawl kan khawmh kan khawmh i a hmaipung dustbin ah kan hlonh bantuk i Pathian nih Calvary vailam ah zeitik hmanh ah renew thar thawh tim ti loin hman tlak a si ti lo i van lei nih an herh ti lo caah fapa nun thar in a kan delete piak cangmi a si zia tu kha na chung i an pek hngami mithar thiang thlarau biatak thlarau khan pei hmuh fianter chin lengmang hi lenglei midang sualnak lei hngalhnak lei ṭhan si loin pei mah chung i na kut na ke na hmur na ka i sual zeihmanh na tuah lo lio zongah Pathian cungah ai lawm bal lomi Pathian hmai a ṭha taktak kho lomi a chin i a yah i phohpian bak thiam dang a ngei lomi na zia na minung sining hmasa mah kha mah chung i mah zia mah chung i mah chung i hngalhfiannak ahcun pei ṭhang lian u ti hi biatak nih a kan duhmi si cu Pathian thangṭha ko seh. Chunglei biatak ṭhanghnak pemh ta lo i thianhlimnak khel te hna hi lenglei in na tuah tawnmi na tuah lai lo Pathian thawngin kuak, kuak na zu lai lo misual vialte na kaltak dih lai asinain te chunglei in na thurhhnawmh zia hngalhfiannak lei ah nai ṭhangh ṭung lo i lenglei thiannak rumro na dawi si ahcun lenglei thiannak kha a ṭha lo ka ti lo. Lenglei thiannak cu chunglei thiannak i theipar tu si awk a si. Chunglei biatak mah le mah biatak ceunak i i hmuh fian i tlaih awk hngalh ṭung lo chunglei mah chung i mah i i ṭhangh ta lo biatak pemh ta ṭung lo i lenglei zuk le khaini le a zeimaw hmuam thur thiannak rumro na dawi si ahcun lenglei na thiang deuh deuh lai nain chunglei phorhlawtnak nih khan an tlaih peng ko lai. Ruamkainak nih sal ah a thli nan tlaih peng lai. Nangmah bang kuak ai phiat kho lo ve mi kha tian zan hmasa i aa rul hmu kan na hmuh hna lai. Holy pa ai holy pa ni tha tuk bak kha na hmuh hna lai. Cucaah biatak ṭhangh hi herh taktak. Chunglei biatak ṭhanghnak um lo i lenglei thiannak lawnglawng na dawi a si ahcun chanthar Farasi na si lai. Khrih dinnak in na dinnak kha ngan khun in na hmuh peng lai. Khrih sunparnak kha na phenh peng lai. Na thianghlim deuh deuh lai. Na fel deuh deuh lai. Fel ṭha nai ti deuh deuh lai. Na chungin na minung sinak kha a ngan deuh deuh lai. Miding fel si ṭung in thianghlim ngai le fel ngai si ṭung khan ahohmanh nih na pawng um an huam la lo. Na nupi le na fale zong nih in celh la lo. Na thlarau mi deuh deuh lai. Celh chuak na si lo deuh deuh lai. Na tlang a sang chin lengmang lai. Phorhlawtnak zong a phunphun um cu thlarau lei sang i tinak, thiang khun i tinak phorhlawtnak tlang sangpi kai khawh si cu. Cucaah Eden tlukrilhnak thawngin Adam hringsortu chungin thisen in kan i rohmi minung a thurter tawntu hihi Pathian nih zeitik hmanh ah tharthawh a tim ti lomi a si. Cucu tharthawh i ṭamh i zihmui kah ka kah i Pathian sin i pek lengmang kha i kholh huaha lo i zarh khat hna kholh lo i zihmui kah rumro na rian a si ahcun India kan rak um lio va vai nungak pawl an i kholh ṭha ṭhi bal lo khi khuali na zihmui rumro an i kap kholh lo i rimchiat a pawng plus zihmui fonh cu ṭihnung taktak mi si a celh celh ding si lo Pathian nih then a timh ti lomi Pathian nih tharchuah a timh ti lomi fih a nunzia tu hngal deuh hna seh tiah a ceunak biatak thlarau chunglei ah midang a kan pek komi rumro kha hngal loin a hlonh cangmi le a delete cangmi char lengmang i chem lengmang i Pathian pek timh lengmang khi biatak hngalh lo a si nai chuah sual lai fel ngai ṭung khan Judah phung biahruaitu hna kha an ding lo si lo, an fel lo si lo, an fel ning khuaruahhar a si. Fel taktak an si. Asinatein an dinfelnak nih khan pei Khrih a phenh cu. An i zuamnak vialte nih khan pei zeitindah an tuah? Minung lei in thangṭhat hlawh ding in pei an tuah tiah Bawipa nih a ti kha. An dingfel tuk, asinain an i zuam tuk. Zarkhat ah a tlawm bik voi hnih rawl an ul an ti. An rawl ul an rawl ul ṭhat ning ṭhat ning hmanh kan nih kan rawl ul le kan thlacam chun ah suimilam pakhat TV zoh ahcun mitkuh hngal lo zinglei panga tiang zong zallan ṭha deuhdeuh a chuah le bang ahcun zinglei pathum hmanh hngalh lo ngong pup Bible caang nih khan van vel man ah zawnglam zoh colh mitkuh colh thlacam a si ti man ah ṭha ṭhin a rem ko zongah khukbil huam lo ih te phei hna in thlacam an nih Farasi mi hna cu palh lai an phang tuk thla an cam men an cam men men lo van lei an kut thlir in a cheu le bang cu an chim tawn an kut van lei an thlir tikah hin an kut tiang a ro ti si Cheuhra cheukhat pek sual lai, pek palh an phan khawh ning cu phang taktak an si. Putin le hamhuai tiang hin an cheu an pek. Acu ah kan nih cheuhra cheukhat man pek kan siang lo si lo maw? Pastor Thawng Hlei nih cheuhra cheukhat te he kan halmi si i Hi rumro nan sian lo a si ahcun um, ti awk ṭha. Nan sian lo mei i lak law law u law pakua hi pe u ti. Tlangval pakhat zong chehra cheukhat thlakhat ah dollar 50 za le 50 lio za le 50 a hlawh a hlawh lio ah chehra cheukhat pek ai foih tuk i nuam kha ti kho tuk amah zong a tha tlung tuk i a pekmi tete cu Bawipa a lung a ton i thluachuah a van pek i a hmaithla thlanga ruk hrawng hrang a hlawh ruah lo pin hong kai a phei hong kai ciamam le ruah lo pin thong khat le zanga a van hlawh cu pek ai har cang a pe ti lo. A lung kha le nuam cia fawn ṭung lo le pastor sinah bawmhnak a va hal. Saya khazat te ka hlawh lio ah khan cun chera cheukhat pek kha kai foi tuk i atu Bawipa nih thluachuah a ka pek i tam deuh pek ding a si ko mi ka pe kho bak lo le thla rak ka cam piak hen a ti. Um tha kha khukbil thla cam la ti. Bawipa hi na fapa hi thluachuah 150 hrawng na pek lio ah khan chera cheukhat pek ai foi tuk i atu ah nai lawm i thluachuah chap na van chap i na chap hnu ah hin pek ai harh cang caah hin cucaah zaangfah tein a hlan in na pek ning te khan van pe ṭhan aw van ti a cam piak pa nih ai ai sia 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 no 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 ka pek la ka pek la ka pek la ti le ti niam ti si. Khrihfabu pakhat an Khrihfabu ceiling kha a rop cak ngai cang i an, an sayate nih he tiah fundraising kha Khrihfabu chung an tuah. An lak i upa pakhat khiar taktak mi kha um ve ti an theih. Cu lio ah cun van raising nang zat na zat nan i zat ti kha um cang ai. Cu pa cu hrial awk ṭha ti lo an upa a hong dir i dollar fanghra a van ti vial ah khin ruah lo pi cun an siling a rop cam in a lu ah ṭo a tlak ti. 30 30 san si ti. An pastor kha a lung a tho kho tuk i Bawipa Bawipa voi khat in van thla rih voi khat in 50 tal thawh kho ding an ti. Cheuhra cheukhat pek hmanh cheuhra ah cheuhra zong hi a ngaingai ti ahcun amah ta. Kan tai kan ruahmi zong khi amah ta, kanmah zong hi amah ta. David nih Jerusalem temple ca i fundraising a tuah khan maw Bawipa nihin i na sin i kan ratpimi vialte hi nangmah ta chung lila in dah kaw an si ko cu a ti. Ai dawh tuk tiu. Phorhlaw hlah u. Lakpiak sual lai. A cu lio ahcun micheu cu an chehra cheukhat pekmi punghman taktak i record he ṭha te an pekmi kha an pekmi pa Pathian nak khan ngan tukin an hmuh hoi ciammam le khoika dah an hman hnga ti rumro i inn tual par i Khrihfa ubu le Khrihfa upa pawl khi a lang i audit an hmang hoi ai. Nihin ni ah a tlawm a tam a si hmanh ah zeitluk tam in ah Bawipa ca kaa pek i zeitluk lianngan in dah Pathian sinah kaa chanh tinak in zei bantuk lungput in dah Pathian sinah kaa pek ti hi van lei nih an zoh pengmi a si. Hi philh hlah usih. A tam a tlawm a si lo. Zei bantuk lungput in dah kan pek timi kong ah Farasi pawl cun tla bak. Lenglei langtlang cun academy bak an si. Cucaah Cu bantuk lenglei zei palhnak hmanh a um lo lio hmanh ah chunglei i aa palh pengmi Pathian hmai ah thian taktak a ngei bal lomi zia hi na chung ka chungah a um ti hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Cucaah zumhnak biatak hi ṭhan timi hi lenglei i luau ti ṭhan si lai lo. Revival timi zong hi voikhat thathawh zumhnak thlarau lei ai hngilh hluahmah mi hna van ṭhanghnak ding caah cun a ṭha taktak. Asinatein duhsah te a tlo thaumi nun a caan hmaan tein thei a tlai pengmi ṭhal khulin caan zong a hna uai lomi a hnah a hring pengmi tiva kam i a khomi le bunhmi thingkung bantuk a simi nun mu nun muru taktak cu lenglei na si lo chunglei na si ti philh hlah usih. Hihi biatak nih theihter a kan timhmi a si. Sinak sual. Sual cu zeidah a si? Sual cu zeidah a si timi a lehnak zong hi kanmah leh le phuah chom, ṭawn chom a hau lo. Cathiang ṭhiamṭhiam nih rak ka zul ta rih u. Johan cakuat pakhatnak dal thum a hme pali. Sualnak a tuahmi nih cun nawl kha a buar tawn. Zeicahtiah sual cu nawl buar a si. Zei nawl dah buar a si? Cungnung bik Pathian nawl buar a si. Nawl kan buar ti hi biatak ṭhiamṭhiam nih a kan cawnpiak lo ahcun kan thei kho hlei lo. Cawna vok nih mi dum hau an bo i mi thlaikung an ei tikah khin anmah ruah ning ah cun nun an sual lo, nawl an buar lo. Asinain dum ngeitu pa thinlung ah pei nawl an buar cu. Ṭha, ding, fel, life, my life kan timi vialte khi kanmah ruahnak ah cun an ṭha tuk ko lai e. Pawngkam mi hna ca zongah hnahnok a si hrimhrim lai lo. Ahote business hmanh kan hrawk fawn lai lo. Ahote pumpak zalonnak hmanh kha kan hnursuang fawn lai lo nain pei Pathian nawl kan rak buar cu. Cawna vok men salam dawhawh minung hi kan rak si caah Hosea dal li paruk ah rak ka zul ta rih u. Ka mi hna cu hngalhnak an bau ruangah an rawk. Mah hi mi zei ka si timi hi aho nih an in ti timi hi kan identity taktak a si lo. Pathian nih mi zei na si an ti a ka timi tu hi zungzal in biaceihnak tiang a lan dingmi si. A hau ruang man ah i hleng hlah u. Minung nih a phunphun in kanmah le kan thluak quality ning cio in lemcan tayuk song kan thiam cio. Asinain Pathian hmai ah ahohmanh tayuk an song kho lai lo. Kan identity dik tak a tial i a record i kan credit score le kan social security tlaitu taktak hi American cozah an si lo, Pathian a si. Cucaah cun Pathian hmaika mi zei na si ti nai hngalh ta lo ahcun sualnak nih na chak an barh peng lai i rangtum cuan in an cuan peng ko lai. Hihi biatak a si. Sual cu nawlbuar a si. Aho nawl? Pathian nawlbuar a si. Cu sual man cu thihnak a si. Rom dal ruk pa 23 ah cu thihnak cu a dang tein hihi cawn ding zong a si. Cu thihnak cu taksa thihnak lawng a si lo. Minung nih a ṭih awk kan hngalh bikmi le fak kan ti bikmi he taksa thihnak a si. A ngaingai ti si ahcun taksa thihnak nak i ṭih a nung chinchinmi le a fak bikmi van lei nih nguingui thlak i an ṭahmi hi taksa thimi an si lo, thlarau lei thimi an si. Thlarau lei a thimi cu Pathian i aa ṭhenmi an si. Hi zong hi a remcaan ti kan chim te lai. Thihnak hi phun thum in a um. Taksa thihnak a um. Thlarau lei thihnak a um. Pathian he aa pehtlai lomi paohpaoh, biatak ah ai ṭhang lomi paohpaoh hi zeitluk hi a nungmi le thil ti khomi zong kha Pa Pathian hmuhnak ah thlarau lei in a thimi an si. Cu thlarau lei thihnak cu biatak thawngṭha bia hngalhnak le Khrih Jesuh zumhnak in luat in hrial khawh a si. A hrial na hngalh lo ve. Taksa thihnak nih an tlak phuat a si ahcun cu nih a phi a chuahmi cu biathlam dal 20 a hme 14 thih hnihnak which is eternal fire zungzal meitili a si lai ti kha A pathumnak cu minung hlun thihnak, minung hlun thihnak, thihnak hi a phunphun in a um. Asinain tuzan kan subject a si lo. Cithlahnak in nihin misual kan si i misual sual thingkung in sualnak theitlai, ruamkainak, phorhlawtnak, mizomhteihnak, lainawnnak, hurduh cuainak, kan pum nge kip hi a chuak zungzalmi hi a ram a ci sual hram in ai sermi an si. Cuni cun kan pum nge kip a hrawn ciammam i a uk tikah cucaah cun pei Jesuh nih na mit orhlei nih an tlukter a si ahcun khoih law hlonh ko. Pumtling te i va he Gehenna i meitili kalnak cha cun pumtling lo mit khat lei lawng i vancung pennak i luh na ca ṭha deuh a kan tinak a si cu. Cucaah cun pei Jesuh nih a chimmi bia ning te hin practice tuah usih law cu mit le hnar a nei ti lomi hi kan tam tuk lai. Na kut khat lei nih an tlukter ahcun tan la hlonh ko timi hna, na mit khat lei nih an tlukter ahcun khoi la hlonh ko ti te hna hi practice cio a si la cu tu san hi cu mit mami na tin do bak kan si ko lai hi. A va buai thlak lai ve. Le ma sung chi let ma sung inga piat a tin do kan si lai. Mah vialte hi Pathian nih an hmu lo si ṭung lo. An hmuh ko na cuk mak cun pei a fapa Khrih ah khamh na herh tuk palia le an ti le a rak in ngaihthiamnak a si ko cu. Hallelujah. Cucaah Khrih Jesuh chungah Pa Pathian nih a chung i a chuak ve nangmah keimah a chuakmi kan pekmi si lo. A fapa Khrih zeitik hmanh ah Jesuh a chuahka na thih tiang ah Pa Pathian cungah a phohpian bal lo. Pa lung a tongtu peng cemmi fapa Khrih kha pei mah lawnglawng nih ka lung a ka ton a ti i fapa Khrih cu kan ai ah a hun pek i cu Khrih fapa a palh ve bal lomi cu Pa Pathian nih na tlinnak ka tlinnak ka dinnak ka felnak ka fimnak ka thiannak kha a kan cohlan piak cu cucu Calvary thawngṭha a si. Hallelujah. Nangmah lei ah na phu ve nak hi a pel hmanh hi an request lo eh an request lo eh kan cawng thluahmah rih lai. Na chiatnak kan chim cang kha zan hmasa ah khan Pathian dawtmi khamhmi hna nih hin tuanbia hlun le tuanbia thar kan ngei. Sining hlun le sining thar kan ngei. Lamkaltu Paul nih ningcang ten ca a ṭial ah hin ti a ṭhen peng lai. Tihin a hman tawn. Hlan ah cun sual sal nan rak si lio ah khan dinnak in nan rak luat. Atu khamh nan si hnu ah hin amah thawngin miding nan si cang. Hlan ahcun nan nawlbuarnak le nan sualnak ruangah nan rak thih ko lio ah hlan a um kha mu. Atu ah cun amah ah nunter nan si cang. Hlan ahcun mitlau nan rak si. Atu ahcun tuṭhal ṭha Khrih Jesuh sinah phakpi nan si cang. Zumtu hna, Khrihfabu hna, Paul cawnpiaknak in a rak i ṭhang i Khrihfabu a si cangmi hna nih tuanbia hmasa an ngeih an thei lo, tuanbia thar an ngeih an thei lo. Eden sualnak ruangah Adam in misual kan si zong kan i hngal lo. Adam mi pakhat ruangah kan duh zong duh lo zongah mi vialte misual kan si zong kan i hngal hlei lo. Adam mi pakhat ruangah automatic in hrinsornak in misual kan si kan i hngal lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a fapa Khrih ah miding i cohlan kan si zong kan i hngal hlei fawn lo. Mah tuanbia hi ṭialtu Pathian chimchom lo cun maw ahohmanh a hngal taktak kan um lo. Cucaah thawngṭha bia ngaih hi vancungmi nih a herh a kan ti piak tuk. Thawngṭha bia chim hlah umar phen si lo cu. A pinpi si lo. Thawngṭha bia Khrihfabu nih thawngṭha bia rawl danghnak puai an tuah phot ahcun hallelujah ti u. Amen. Biatak thawngṭha bia phuannak hmun paoh ah Thiang Thlarau hi ai tel peng lai. Thiang Thlarau cu ahohmanh ṭanh hna lo. Khrih biatak lawng a ṭanh. Thiang Thlarau ṭanhmi si na duh ahcun biatak kha ṭan lan ṭanh bak ko lai. Mi hmai ah na ṭihmi officer hna hmai ah ther le phang in minung cu thinphan a chuah tikah thinphan le therbak thiam dang kan nei lo. Cuti bu zong cun Thiang Thlarau na cung ai lawm ahcun na ruah lo ning pipi in dah kaw mi ṭihnung le upat awk tlak tlak officer hna hmai zongah upat tlak in daw an cawisan khawh cu. Chinmi kan sunparnak cu thil dang a si lo. Biatak Pathian Bawipa a si. Amen. Hihi miphun dawhnak a si. Miphun dawhnak a si. Israel mi hna nih an sunparnak kha an rak tluktak hnu ahcun vawlei cung khua zikip ah an i ṭhek dih. An i ṭheknak le an vahvaihnak hmun paoh ah mi hnahnok an ti hna. France ram ah an rak vakvai, Rome nih a ṭhek dih hna AD 70 in an vakvai lengmang i tihin yi hlaing phun in an vakvai lengmang i an vahvaihnak hmun paoh ah France ram i voikhat an va an rak vah vai luka le bang ahcun Black Death hri ṭhalo COVID hri bantuk te si ko la a lut i nan nih mipem pawl in an van luhpi hna an ti i anmah cungah case an bunh i an thah ciammam hna i thong 80 hrawng hra an thah manh hna. German ram ah Hitler nih kha vialte kha an sunparnak pei an duh loin an, an mertak cu nihin hi hmun ah sullam ngei le chan ṭha tak ngei in kan pipu tuksah lomi ram i a kan hruai a kan pumtu zalong te i a thawngṭha rian a kan ṭuantertu kan phu lomi inn lo ṭha ṭha ah a ram neitu tluk te i a kan cawisang i thluachuah a kan hrawmtu kan Pathian hi na sunparnak a si. Hallelujah. Chungkhar nan i dawhnak ding, hmailei nan techin fapar tiang nih an rak i dawhnak ding le miphun ngan pipi hmai zongah upat awk tlak i a kan sertu kan Pathian hi hnuchit tak hlah u. Hi bang te hna hi chunglei biatak pemhnak lo cun ti a ngah lo. A ci ti lo i Laimi kan si, Chinmi kan si, kan i dawh, kan pumrua a ṭha. Kan emblem, kan emblem, kan logo min hmanh ah vakok zumhtlak phun kan hei ti. Silo! Biatak zumhtlak Khrih ah na um lo ahcun ti kan emblem pi vakok zong khi kan tluk ti lo. Vokkok tu kha bet hau la vokkok. Vakok si loin vokkok. A ruang cu hrokhrol ruamkai depdet a thiam pengmi vailam Calvary nok auh cangmi mi hlun an hrawkter i an thurtertu pa hi biatak i chak barh lo i na hngalh fian lo i a cu chap bai i Pathian hnu ka chit tak e atu lio style si e na ti si an zo hmanh a rau la lo nan ṭap lai. Judah mi Pathian mit falai bawi ti an rak timi hna zong an ṭap an ṭap a cang le ngal eu in a hrem hna. Ngah lo ngah lo. Pathian zamtak tluk i ṭihnungmi um lo. Pathian mi hngalh laklawh cangmi hna nih cun kei ka ti tawn teh ka ṭih cemmi cu keimah le ka minung hawi hna karlak a si lo. Pathian le keimah karlak kan i pehtlaihnak hi aa ngandam lo dingmi ka ṭih cemmi si. Kumvui zeidah ka din ka ei lai ka ṭhut dir lai si lo. Kumvui vui chin tiang a ṭha bik in khua khan piaktu Pathian hi nihin kan karlak a sinpi lo dingmi hi ka phang cem. Mi pakhat Adam ruangah mi pahra ti lo, mi pakul le ti lo ve. Vawlei cung pumpi thurter ding hin ti mi thongkhat a hau lem lo. A hau lo. Satan van lei committee nih an rak duh ti lo i vanram zong ah min an ok dawh si cu. Van lei vanram phu nih hitining hin cun kan vanram nuamhnak vialte a vai vuanh dih la le kan nunnak thingkung hna kan hau piak dih la ti te phan ko lo. Hna hnok tuk hringhran le an rak hlonhmi pa Lucifer Satan nih khan pei universal head Vawleicung pumpi zohkhenh awk ding i Pathian nih a thimmi Adam vawlei head nu lu cu pa a si. Chungkhar lu cu pa, pa lu cu Khrih lu an nei dih. Chungkhar i lu cem cu pa a si. Pa zong nih lu a ngei kha ka thu thu ti hlah u. Na lu um ve kha. Khrih kha na lu si kha. Amen. Chungkhar pa cem lu kan si hi ti na cung lu um ve kha na phil i duhning pau in pitar pakhat an ti bang pitar pakhat zong hi tu le fa tampi nei ko an nung kho ngai ko asinain tu le fa pawng ah um duh bak lo amah tein inn dang chuah theng theng te kha zohkhenh le hau tung a duh peng ziam he ka pi tu le fa hi vialte na nei na fa le zong vai an mual le phoh hna tha lo ah vai tu le fa tu le fa ti zong herh lo an sin i um cu ka zalen kho lo kan mah te lawng um ahcun aw ka duh le ka voi ka duh le ka it ka duh le ka it ka kal ati zeitluk pitar te zong nih hin pumpak zalon hin duh cio cu Satan zong van lei Pathian nawlngeihnak tangah um kho ti lomi kha an rak hlonh i Adam chungah cucaah Adam nih ei lo dingmi thingthei kha a ei thingthei taktak si ei awk a ṭhami si zeiti set dah a si ti cu Cathiang nih a langhter ti lo kan chim ti lai lo ei hlah timi thingthei a min a phuah a satu zong hi Pathian a si a chia a ṭha hngalhnak thingthei a si a ei i a ei mi kha cu dailennak ah a lan ko asinain ei hlah timi Pathian nawl a buarnak sual thinlung zia kha cu dailennak ah a lan ti lo thisen in a hrinsor mi vialte hna khan a kan roh chin lengmang nak cu ruangah cun pei mi pakhat thawngin a ti ah hin mi thongkhat a si lo vawleicung pumpi thurhnomhter ding hin mi thongkhat a herh lo cu ve ṭhiamṭhiam bantukin vawleicung mi vialte mi pumpi khamhtu ding caah hin Jesuh Khrih kan Bawipa fapa ngeihchun pakhat te hi Pathian nih a za ti tampi an hau lo vawleicung pumpi thurhnomhternak dingah mi pakhat Satan nih ai thim cucu thlahtu Adam a si cu bantukin Adam i hrawh dih cikcek i sualnak hi a thu a man dih cangmi hna sersiam khamhnak ding caah hin Adam pahnihnak Jesuh Khrih pakhat te run thlah a za ko ti amen Cucaah vawlei ah zei a lut i Adam mi pakhat ruangah sual a lut. Sual a luh bakin sual man cu thihnak, a theitlai thihnak nih a zulh colh. Cucaah sualnak le thihnak hi zu le a mei, caw le a mei, minung le kan thla pale bantukin ai zul pengmi an si. Cucaah Adam bantukin ei hlah timi a chia a ṭha hngalhnak thingthei thengtheng a ei lomi hna zong kha an cungah thihnak nih a ciah hnawh dih hna. Cucaah vawlei cungah hin minung a simi Adam hrinmi lakah a thi kho lomi pakhat hmanh an um lo. A cuat ah a awng min cang enlightenment a hmu cang tiah an ruahmi Gorama zong kha enlightenment a hmuh cang ko ah khan cun thih ti lo ding a si nain a caan a chuah cun a thi ṭhiamṭhiam ko. Zeitluk mithiang an ti i Pathian i an biakmi hmanh kha an thi ṭhiamṭhiam ko. An thih dihmi nih hin a sual lo an um lo ti tehte khan. Thihnak nih vawlei mi vialte a ciah dih timi nih hin vawlei minung a simi vialte hi Adam sual ai hrawm lomi kan um lo ti tehte a khan. Minung kan sining sual ruangah a kan hrawmh caah a thi kho lomi Jesuh Khrih pumsa hi anih cu nu le pa ci in a chuakmi a si lo, bia tisa aa cangmi takpum a si caah minung kan sining a kan hrawmh i sual man thihnak a kan inpiakmi thawng in amah zong a thi taktak phum bak a si. Asinain zeicahdah a thawh ṭhan ah khan pum ruh le thutheng chiahtak a ngeih lo a ning tein a thawh an khenhnak hma le rung zong tongh khawh a si ti si ahcun Jesuh Khrih pum le nangmah le keimah pum an i lawh lonak cu kannih pum cu sual i a zunhmi nu le pa ci in a rak chuakmi pum a si i Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a khuh i bia tisa ah aa cangmi pum a si caah hi vawlei cung phung nih hin a ṭemṭawn kho lo. Cucaah cun rapture kong tutan ah hin Jesuh Khrih voi hnih rat ṭhannak kong hi zeidah a si timi kan pum zin dah um te lai timi te Cathiang nih a langhter dihmi hna kha chim hrap nih in Khrih voi khat a rat chan zei a si voi hnih a voi khat rat chan prophecy chimchungnak hi 109 a um 109 a tling lo pakhat hmanh um lo a tling dih khitkhet 109 nakin a leh hnih na tam i 329 Khrih voi hnih a rat ṭhannak ding kong hi a biapi tuk. Cucu kan i ruahchanmi le lunglawmhnak lungphum a ti Cathiang nih. Hallelujah! Voi hnih a rat ṭhan te tikah zei a tuah lai? Zeitindah a kan treat lai? Zeitindah a kan deal lai? Zeitindah a kan operate lai timi Cathiang nih a langhter dih. Asinain tuten program ah Bawipa nih a herh a timi cu voi hnih si loin voi khat a rat chan a si ko ti ka fiang. Voi khat rat chan naa fian lo ahcun voi hnih a rat ṭhannak ding ah nai tel sual lai lo. Left behind na si sual lai. Poi tuk lai. Cucaah Misual kan hong si hi cithlahtu Adam hrinsornak in a si caah nangmah palh si bak lo. Na sual ruangah si lo. Nangmah palh si lo. Na duh thim zong a si lo. Nu pum chungin a sual ci i a rak chuakmi na si ti biatak nih theiter an duh. Na palh lo, nai thim zong a si lo. Na muisam le na pungsan hi ka pungsan le ka muisam hi ka nu pa chungin ka nu hi ka duh bak tiah aho hmanh ai thim kan um lo. Kan mui chiat deuh zongah huam zong huam lo zongah Khrih rat ṭhan hlan tiang tal hi tete kan i put hau ko la hi. Kan pungsan zong lungkhan a si lem lo zong i amen phiam thiam a. Asinain aw kan Bawipa Khrih min mei in a Khrihfabu rak lak ding a rat te tikah a derthawmmi le lungkhan a si lomi pum vialte hi a thawhṭhannak sunparnak pum in a kan thlenpiak te tikah cun kan zapi te hin vanlei model vanlei Miss Universe Mister kan si dih te ko la cu hallelujah cu van pum i thlen kan si tikah habeu um ti la lo amen habeu pawl this is good news for habeu Haman nih hin le fak tuk fak tuk fak tuk am USA hi ah Kawlram vial ah ham Haman a hei fawi ding le ti kan ram a that tikah i khon ko rih ti hau Kawlram bak ah beu viar ko seh bia kho ding mi kha beu viar ko seh Kawlram ah va rem di teu Laimi kan muisam le bang hi cu a chim thiam deuh mi ca le bang ahcun pum thum fang a man lo discount lo te zuar ding phun lo asinain cuti bu cun Pathian zoh cim lo phun kan si ti hi kan theih ṭhan a hau. Misual kan si hi kan duh thim a si lo. Ka phun hi hlawn do a si i kan nu hi hlawn ching a si. Hi zong hi ka thim a si lo. Kan thim a si lo. Hrinnak in a rak rami a si. Cucaah zei thil ṭha le ṭha lo, thil sual le sual lo a tuah cu chim hlah u. Kan a hngalh hmanh kan hngalh hlanpi khan pei pa mithmuh ah naute a thi cia i a chuah bantuk te khin van lei hmuh ahcun sual cia sual in pawi i sual in a chuakmi a caan a cut i a hngalhnak nih a tlinh te tikah thiam tein expert cia le PhD awng cia i sual tuah ding hrin cu kan si fam cu. Cucaah cun ui khi ui nih vok a hring bal lo. Ui cu mi a bauh lio zongah ui. Bauh lo te i ai hngilh hliahmah ko lio zongah ui. Mi a seh lo lio zongah ui. Mi a seh zongah a ui khun lo. Ui ṭhiamṭhiam a si. Mursan si thu in angki dawh dawh ei in necktie he ui hi ṭamh hmanh u. Minung a si hrimhrim lai lo. Ui ṭamh si ko la cu. Cucaah cun sualnak zeimaw ka tuah ruang in misual ka si a si lo. Zu ka din sa ka ei, kai kai phorhlawt ka ruam kai ruangah misual ka si si lo. Sual i pawi i sual i hrinmi ka si caah a condition hi a pek caah khan ka tuah awk ka tuah tu si deuh cu. Cucaah cun mi pakhat khat zu a din sa ai le sualnak a tuah le crime a tuah tikah khan lau tuk hlah u. Oh hi cu amah zin ci hmuh te si ko ding si ko. Nu pakhat hi a ler tuk hringhran le a ler thah ning khuaruahhar si le a pa le nu le pa u le nau pawl nih an cawnpiak ciammam le a donghnak lehmi hna cu kanmah zin ci hmuh te pe si ko cu ti. Cucaah cun sualnak, palhnak, horduh cuainak, thurhnawmhnak, mi nih lenglei lang kho i an tuahmi vialte khi chunglei in a khat tuk cang i a liam tu a liammi tu dawh si cu. Cucaah na tuahmi ruangah misual na si lo. Na tuah hlan pi khan hell i direct i a tla ding in a chuak ciami na si ti nai hngalh kai hngalh zong hi biatak thawngṭha a si. Hallelujah. Biatak thawngṭha cu kan chiatnak kan hmuh tam paoh ah hin dawhaw Khrih nih hi rumro maw ka si ko bu a rak ka khamh duh. Sir James Simpson nih vawleicung medical scientist minthang taktakmi operation tuah i mi fah hngal lo ding i a hngilhter hliahmah tu chloroform a hmutu pa nih a thih lai te tar hnu ah an hal i a chim i ai lunghmuih cemmi kha chloroform na kan hmuh piak kan i lawm tuk sidang tampi zong na kan hmuh piak kan i lawm tuk atu ah hin teh na hmuhmi thil vialte discovery lakah zei hi dah naa lunghmuih bik kan chim tiah an hal tikah a lehmi hna cu vei aw kei misual a si komi hi vailam ah Khrih nih a ka khamh duhmi ka hmuhmi hi ka thil hmuhmi vialte lakah a ngan bik kai lunghmuihmi bikmi a si tiah a ti. Amen. Pathian hmai lak tlak ka si lonak ka tuanbia hmasa hngalhfiannak nih hin dakaw Khrih chung i a vel a lianhngan zia hi thuk deuh in a kan theihter cu. Cucaah cun na chiatnak ka chiatnak hi tampi na theih lo i khamhmi kan si cang hnu zong i mi hnahnok pa hi mah le tawk cio i kan ngeihmi hi zeidah a si, zeiti treatment ning dah a si ti kha kan van cawnnak a si. Cucaah hlan Judah mi hna zong Hitler nih Nazi Party nih Judah mi thahnak nawl a chuah ri khan an sualnak kha an palhnak an thihpi lo kha lio Judah mi hna nih an thihpimi kha Judah mi an sinak kha pei an thihpi cu. Ngakchia semte zong a chuah bakin Hitler nih a chuahmi phung tangah khan dawh a chuah le zei sual palhnak a tuah lo bu hmanh ah khan dah kaw thi hmabak a si cu. A tuah lo asinain Judah mi a sinak nature identity kha pei thihpi ding si cu. Cucaah cun sual palhnak kan tuahmi ruangah a si lo ve. Kai thim zong a si lo, ka duh zong a si lomi hringsortu nih a ka hrin ve hrimhrimnak a si caah hin dah kaw nu voikhat hrinnak lawng cun Jesuh nih Judah hruaitu minthang taktak Nikodemu Deck Annotated Reference Bible le bang ahcun mah pa hi amah chan lio i Jerusalem khuapi chung i mirum bik pathum top rich man an timi pathum ah ai telmi biaknak lei ah le Moses nawlbia a zul khirkher a zul cikcek mi an khuatlang le Judah mi hna nih amah Nikodemu cem van a kai lo ahcun ahodah a kai kun ti lai tiah arfi bang an zohmi pa sinah dah kaw Jesuh nih na nu chungin voikhat na hrinnak lawng hin cun vancung pennak luhnak ding ca rintlak a si lo foi ei. Cucaah rak ka thangṭhat len hlah. Na hrin ṭhan a hau a tinak cih cu. Amen. Eden Adam product i hrinmi nu pum chung i a chuakmi ka sining le na sining hin cun zeiti kong hmanh in vancung pennak ro a co tlak na si lo ka si lo caah thok mathar in one again once again we need to be born again voi nih hrin nolh kan hauhnak a si cu. Hrin ṭhan ta hi kan pastor te le kan event pawl nih an phuah chom ti ding a si lo. Jesuh kan Bawipa hrimhrim nih hrin ṭhan hmanh a hau ti la lo a pum chumh cia bakin khi a len ding tlak a si ti an ruahmi a hring i ṭam ding i tiah Vancung i rinh awk a tlak ko la tiah khua mipi nih an ruahmi Nikodima hmanh kha pei Jesuh nih a zoh a zoh a zoh a zoh a zoh le um na herhmi ka theih voi hnih hrin na si lo ah cun Nikodemu vancung pennak na lut lai lo a ti. Adam i hrinsornak hin cun zeiti kong hmanh in khika lei a kal lo hell mei ah a lanmi a si. Hell mei ah a lan cuahmahmi si caah a rannak in Thiang Thlarau biatak thawngṭha bia i voihnih hrin kan herhnak a si cu. Hrin kong zong kan chim ṭhan te lai. Cucaah hrinnak in misual kan si ti hi ka lungthin bang a pumi a timi David nih tehte a khan rak ka zul ta u. Salm 51 relnak panga sual cia in hrin ka si ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. Oh, ka hmet lio le ka no lio deuh ah cun ka rak ṭha ngai ka sual bal lo le ka upat hnu ah hin hei ka sual chom ko cu ti nai sai lo. Mah hi bia a ṭialmi a tehpi khannak hi siangpahrang a ṭuan lio ah Uriah nupi Bathsheba he an sual palhnak ruang i Bawipa nih a salpa Nathan hmangin a chimhhrin i a siangpahrang inn chungah Bawipa chimhhrinnak vainam le thisen a len hnuah kekkuai in hla a sermi a si. Cucaah ka hmet lio ah ka rak ṭha bal, ka rak ṭha ngai nain atu ah ka ṭha ti lo a ti si lo. Sual in pawi i a caan a cut tik i sual tuah ding i hrinmi ka rak si caah hin pei hitihin ka sual palh kai chuah sualnak a si ko cu ti kha a chim duhmi a si. Rak ka zul ta rih u. Sorry. Johan dal riat 44 nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeihmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha a tuah a si ko. Zeicahtiah anih cu milihchim a si i lih vialte pa a si, a ti. Nannih nan pa khuachia fa a timi hna hi lamkam i tlutlu rilril i zuri sabah pawl khi an si lo. Pathian bia le hla he ai ciahmi Judah phung hruaitu hna kha dah kaw an si cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin le chunglei rumro cu zoh kaw chunglei rumro cun a x-ray hna i vanlei thlalang le durbing rumro cun zoh hna kaw a zoh a zoh a zoh a zoh hna i a phi a chuahmi cu nannih cu Abraham fa ka si nan vai i ti nan ning manh zak lovin naisai nan pa an hringsortu hna cu khuachi hei si cu a ti. A fah lai ning cang caah fak taktak ko la lung i cheh an ti lengmang mi zong kha an rak maw hrimhrim lo. Thi tha lei in a kan hringsortu cu Adam a si nain ziaza lei i a kan hringsortu kan pa thlahtu cu Diabol, rulpitar, dragon a si. Satan min hi phun nga in biathlam ah Pasmo tikulh ah kan Bawipa Khrih nih John sinah fiang tein a rak phuan. Biathlam 12 pakua ah anih cu se limkeng a ti lehlin hmasa ah khan rul nganpi a ti. Mirang Bible ah dragon a ti. Dragon pahnihnak ah rulpitar. Hlan lio Adam le Evi a rak hlengtu kha a tar timi cu minung in kan theihfian nakhnga a chan a sau tuk. A hlan ning tein khan lih kha a chim peng ko rih i amah yin ci hmuh ning te khan a yin ci hmuh ko rih ti khi chim duhmi si. Rul pitar, khuachia diabol, Satan vawlei cung pumpi a kan hlengtu kha van in vawlei ah an run thlak cang tiah a phuan. A min thangṭha ko seh Bawipa min. Hallelujah. Vawlei cung pumpi a kan hlengtu tiah tlangkawmnak a tuah. A hlen khawh lomi an um lo. Zeitluk mifim zong a hlen hna. Zeitluk mihrut te zong a hruh ning rup ten a hlen khawh ve ko. A hlen khawh lomi cu biatak a ṭanhmi kha hleng kho hna lo. Satan nih minung thinlung khuaruahnak a hei cawh deh ning hi aw ka ti. Kan nu hna hi a caan ahcun khualtlawn caan ahcun va le le fa le hna hi thi te ngui ngui thlak i ṭah hna hmang thul la cu bang hna hi. Nan hmang cio dek maw? Pasal le fale hei thihter i hei sikku cin hei phone hei thihter i an ruak cung he hei ṭah hna hmang tawn. Voikhat nu pakhat nau pawi lio ka sinah ra i a hmai chia ngai. A hmai a chiat tikah khin zeidek feel mi a nei ti kha ka theih. Ka van kom i van chimmi cu voi aw nithum si cang ṭihnak in ka khat. Ka roi ka thaw ti lo, ka mitku thaw ti lo, siapa. Zeitin hme ma cu na um ka ti i ka mang ah hei ka ha bak khi ka hapi pahnih ti maw a tlong ciammam i ah mah hapi tlong timi hi kan phung ah nu le pa maw pasal le fale maw mah chung chuak immediate family member pakhat kha thihnak a si ti si ai an thi ko lai aho thi te hnga o ti lawng khua ka khang khua ka ruat ti kai nuam bak ti lo ve ti aka thaw ti lo ma kha ni thum hrawng si cang mah cu cu oh si pipu nih an rak chimmi cu a si tak em cu na zum maw ka ti ah pipu phung pei si cu ah si maw a si le Bible nei maw kha ka ti Bible nei e ti a si ahcun na Bible ah na rel ve tawn ko va si ko zan mang i hatlong hi thihnak a si tiah Bible cacang pakhat tal na hmu maw ka ti ah ka hmu lo cu bantuk cu a ti um Kei zong na Bible bantuk te kha ka Bible si ve ko i ka Bible zongah zan mang i hapi pahnih tlongh hi thihnak bak chung le thihnak a si ti khoika ka hmu lo. Uk 66 kan nei le cu chungah pakhat a ṭial ka hmu lo. Nang te na hmu maw ka ti hmu bak hlah a ti. Hmm. Si ahcun kha mah cu ai ṭialmi cu aho Bible dah si kun lai ka van ti ka van kalpi. Oh, mah cu cu aho te Bible man a si lo Satan Bible a si kha. Satan Bible pipu phung dal hnih a hme panga hrawnghrang dawh si kha. Kan Bible ah thihnak a timi cu sual cu nawlbuar a si i sual man cu Rom dal ruk pa 23 ah thihnak a si a ti. Hatlong hi thihnak a si ti a um bak lo. Cucaah aho Bible nan zumh deuh la ka ti. Na zumh ahcun hlan pipu hna nih an Bible kha makha rak si le Satan nih an zumh ningin a hlen ve hna le an zumh bantukin an cungah khan an chak a barh hna le a tlung taktak. Cucaah na zumh deuh, nai thim deuhmi paoh kha na cung i tlung dingmi si. Cucaah cun aho Bible dah na zumh deuh la na thim deuh la ka ti le na duh deuh ka thim. Thi taktak maw na duh deuh, nun taktak. Nunnak cu hi kan Bible hi si ka ti. Ruat i ah kai thim cang a ti. Thla kan cam i lawmhnak bia kan chim i zan mang chia hmang i a hlengtu pa rulpi tar kha kan ṭhawl i nihin ni tiang zeihmanh a um lo lawng si lo vin Pathian nih testimony a pek. Hallelujah! Zanmang hna salam in dah ku Satan cu ti a hriamnam ṭha bik hi hriamnam a ngei ti lo. A power vialte, a nawlngeihnak vialte Calvary vailam ah khan hlihpiak dih a si cang i ya thu pakhat hmanh reng a ngei ti lo. Civil sawsawh si. Civil sawsawh si. Asinain a ralthuam ṭha bik cu hlennak a si. A hlen khawh lomi bak cu ti a tawng kho hna lo. Amen. A hlen khawh cangmi hna cu solfa vaih na vaih na ti hin hi suk ka so ah duhning po in thui ko hna cu. Cucaah nan pa khuachia fa nan si. Hlennak lo cun te tuah khawhmi zeihmanh a ngei lo. An hlen khawh lo nakhnga a hlen khawh lomi le a ngamh bak lomi Khrih biatak ah dir law an tawng kho lai lo. Hallelujah! Voikhat cu Charles Spurgeon vawleicung i King of Preachers an timi pa Pathian mi hman England Charles Spurgeon nih a chimmi pakhat te ka lung ah a hung lang Bawipa nih herh ti si lai. Ram pakhat ah hin siangpahrang a sual taktak mi mi toktorol hi um ti si. Cuka ram ah thi soser thiam taktak mi blacksmith a um ve ti si a chimmi. Siangpahrang nih cun soser pa cu a auh i thirhri dong hnih in rak ka serpiak a ti i e a ti a ser i a lim i siangpahrang pa ka dih cang a ti i dong hnih chap rih a ti e a ti chap ṭhan ka dih cang a ti dong hnih bak chap rih a chap lengmang i a saduhthah i a chap dih hnu ah khan siangpahrang sual fom cu ai tlaih i sosertu pa cu a sermi cincik hrihrual khan thirhri khan amah kha a ṭem thong a thlak a chim duhmi cu Satan nih hin zudin sa ei ding hin a kan hlen. Phorhlawp ruamkainak tuah peng a sal i kun ding hin a kan hlen, a kan hlen. Kuak te hna hi zuka ahcun a har khawh ning hi mitthli zong tla ke zong kuak sal ka tang bal cu. Kuak sal tang pawl ca thawngṭha nai tel pah ding si. Zuka ahcun ai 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 har ning kan mitthli he kan hnap duk he cuti bu cun zu ko zu ko kan zuk ter zuka a har tuk mi kha zarh hnih thum li nga ruk sarih a thla thla a rauh hnu ahcun nicotine le kan thisen kha hmun khat ah an i ciah cang i pum khat in an luang ṭi cang i an i sing ang ti lo i an i tung seh tung seh li si loin li seh tung cang tinak si i kha tikah khan kuak loin an um kho ti lo. A ṭhat lo kan van theih i kuak sali chuah ka tim tikah cun a ngah ti lo, a fawi bak. Kuak chung i chuak ding cun khaini hmuam ta hau hei ti hrawng step pakhat pahnih pathum khaini in kuanza kuanza in a hong kil le kuak kuak in khaini khaini in kuanza kuampawng kuampawng kuak ṭhiamṭhiam. Tan te ya kha le a hial peng. Cu bantuk cun dawh har ngai zu te hna zong hi he mi hmai chia cik cik i lep cuti bu sun ding ko ding ko ding ko kan ti. Thir kha soser pa nih he nilin khuasa a den a den a den dih cikcek hnu amah lila tu a ṭem i a chuak kho ti lo. Cucaah nihin i kan saltannak le kan chuah khawh ti lo a kan tlaih kan timi khi a hramthok tein dah kaw a rak kan hlennak si cu. A ṭha lomi hna khi thatho le nuam tuk i kan tuah khawh peng ko mi hna khi hlen si cu khat lei cun. Ka chim cang Bawipa bia kan chung i kan minung sining pi a chak a barh hnu ah cun ti thui kan thui ko hna lai. Cucaah nannih cu Abraham thlah si loin nan pa khuachia fa nan si. Cucaah cun minung hi a hrap khat lei hi a ṭha tuk ve dakaw. Galatia dal nga pakul le pahnih ah thlarau theitlai pakua chimmi ning te khin ti minung hi a sual hrap cu sual lawng te khatlei hrap cu ṭha lawng te dinnak felnak thiannak hi kan ngei cio ko. Jesuh Khrih Bawipa a zum lomi le Pathian a zum bak lomi hna zong nih cucu nuhrinnak in an ngeih cio ko. Micheu a ṭha laklawhmi hna le bang cu hrin ṭhanmi hmanh nih kan tluk bak lomi zong tampi an um cu. Zumlotu hna lakah hin cheukhat Buddhist phungki cheukhat le bang cu dinfel an vai i tim tuk ning le an hei ṭhat tuk khawh ning cu fikfa nih a seh hna hmanh ah fikfa phuk kan ini kan beng salam cu mu. Annih nih cun fikfa sehtu man kha fak tuk i beng ahcun a thi lai i mi nunnak a la kan si sual lai ti kha an phang tuk i fikfa hmanh kha dawkaw beng siang loin nem tein an chawl cu. A ngaingai ti ahcun biatak fale pawl nih hin Kawl phungki bantuk kan tluk hna lo cu. Hngerhte zong khi an tam le bang ah lamh lai an phang, nunnak dei chen si cu an ti. Hngerh tam lang bang ah cun he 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 an lam ko cu. Cutluk i hram khat lei thinlung ziaza Adam chung i kan i chuahpimi ṭhiamṭhiam hnar pakhat hna pakhat a simi chung ṭhiamṭhiam in a chuakmi hram khat hi dah kaw Judah mi hna nih an rak i palh i vancung khua kainak ah rinh an rak i timi dakaw Paul nih no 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 a ti hna cu. Cucaah cun rak ka zul ta rih u. Ka, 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 ka u le nau hna, Israel hna caah ka lungthin duhnak le an ca i Pathian sinah thla ka cam zungzalmi cu khamhmi an sinak hnga a si. Zeicahtiah Pathian caah an i zuam ti cu ka hngalh. Asinain hngalhnak ningin a si lo. Zeitintiah Pathian dinnak kha hngal loin anmah dinnak tu kha fehter an timh i Pathian dinnak ah pek an i tim lo. Rom dal hra relnak pakhat in pahnih. An ding lo a si lo, an ding tuk. Asinatein an minung sining i dinfelnak le thianhlimnak le ṭhatnak hna kha Pathian hmaiah fehter an timh i a ding ciami Khrih ah an i ṭhum duh lo. Mah khakha an tluknak a si. Judah mi hna kha lio an tluknak kha zu le sa si lo dakaw. Zu le sa lawng hi sual i kan hmuhmi hi a si thlu lo dakaw. Taktak ti ahcun Satan a tluknak a ruang kha zudin khe si maw? Si hlah, si hlah. Phorhlawt khe si kha. Cu sualnak nih dakaw zu le sa le thil dang vialte hi a hrin duh khi si cu. Judah mi hna kha an tluknak kha sualnak ah an tlu lo. Dinnak sal an tang. Mi tampi sual sal kan ta kan tang hna. Mi tampi sual sal tan ko bu ah dinfelnak sal zongah tan khawh si. Ka thiang, ka ṭha, ka fel i tinak dinfelnak sal ah tan ko hi pei Khrih pennak chung luh a har khun cu. Cucaah cun dawhawh Jesuh nih Farasi mi hna le phungbia sia hna sinah hlawhhlang nu hna le ngunkhuai khawl hna le misual pawl hna nih vancung pennak an in luh kan cang hna lai hi a ti hna nak si cu. Vancung pawngte a um ṭung i Pathian nih ai hlat taktak mi cu kha lio Judah mi hna an si. Biakinn chung i ṭhut cang ko bu zongah Pathian he i hlat taktak in um khawh si. Bible hmaika i hun i rel ko bu zongah Pathian he hlat taktak in um khawh si. Cucaah cun dawhawh Isaiah ka hmangin Bawipa nih a rak chim kha. An hmur le an ka nih cun an ka upat, an ka thangṭhat ko nain an lungthin tu cu ka sinin lam hlat tuk ah um a ti. Hehe Pathian biatak lawng te an si. Cucaah cun Dawtnak te hna zong hi i daw usih pakhat le pakhat a ṭha tuk asinain kan i cawnpiak rup in dawtnak a ṭha kan ti rup in kan i daw kho maw? Daw kho hlah. Minung cu dawtnak cu zeimawcan kan ngeih ko nain kan i duh dawtnak nih hin ramri a ngei i reu a hmang tawn. Pathian dawtnak in a luangmi nun tu cu minung feeling le emotion a um ti lo hnu zong i a kan khalh pengtu le a kan drive pengtu hi dawtnak taktak a si cu. Nu le va hmanh hi ti u kan i duh ai duh i ai daw i ai thim bak ai va ai ṭhi bak mi kan si ko na tein a ruang nih a chit caah a si cu. A ruang nih aw a fuh lo i Pathian biatak kan i tlaih ve lo ahcun ti zei huaha a si lomi hna khi chun i tlak i zoh huam lo fawi te cu tua ṭaih si ruang men a cung in na hmeh a tang na hmeh hei ni tuk tak ruang na hin dah ho i chon huam lo in nu le van i im fawi te cu Kan nu he kan i um ka hrawnghrang le bang si a nun cang cu a hnok ve kho taktak si a. Ani hi kum ko le kum khat man tling be maw? Ngakchia te si lio khan a nungak man taktak hla man ah khan ka thur mi si cu ve hi. Hi cu ka zoh ka zoh ka zoh le keimah nang kum hra no ngakchia mi si. A nu le pa le Pathian bia bak ai mai thlak min si le hi cu va le nih ar nak zong ar rang kan ti ahcun a rang ti kho ding a si ti ka ruah caah ka ṭhit bak mi si cu Pathian nih ka pek mi si. Cuti bak cu ka ruah ko mi zong cu kan van i um le e e e e e khei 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 ka ruah ning a va si lo ve ti kha oh khei oh Tua ṭaih si bang hna hi ani cu olten a hngawng prek in hrap a dih le kei nih le sani cia chin a tang in dusa ten hi tete tahan se lo e hi tin se ka tia. Tua tei si a cung le tang karlak ah hin khuachia vang tam pawl an i fu lul an i awk lul. Khatuk tak men kha si sidur chin lo ruang te hna ah khan eh pakhat nih pakhat nih chin lo hei ti hrawng hrang. Voikhat lebang cu cu um ai duh veve mi Rangoon ah he khuachung ah sok ve si kan van sok. Ani hi an ngak lio cu hlan lio ruang in lam kam i wet satu hei ti hrawng hrang maw a vok ril hei ti le lam kam i tuk ma tak ai hei ti hrawng hrang kha a uar taktak mi kha rak si ve hoi ai. Vok ruh te hei ti hrawng hrang. Kei nih le tangka neih lo le neih lo ning ei lo neih si le dawr thiang deuh ah ei hei ti hrawng hrang ah ka uar. A kan i hruai cu ani ei duhmi phun dang ka ei duhmi phun dang cu pupi lam kam i khu cut mat bin chummi van ka eiter chin le bang e khai a asam ci bu he khatuk tak tete kha si nu le va timi zong hi kan i duh kan i daw kan ti ko bu zong ah hin a ruang nih a chit lo caan ah cun ti thil huaha lo te ruang zong ah hin i sim zuk khawh si cu. A um. Biatak nih cun zei paoh a pho dih. Voikhat hna nu pakhat ka sinah a ra le nu upa nawn khi si. Ei, sakham kan pa cang hi cu. A ti tuk dawh a si cu a ti tuk eh. A mui tet tut pi he hin zei ti. Hong phun cio zei hme ma cu ka ti. Vai aw. Crusade nei le nei hei kan thawng na chimtu pa a chimmi bia nih ka nunnak a ei tuk le thawngṭha chim ah amah zoh loin ngang ko hi ti ka zohmi ah hin dahawh kei cu zoh loin thawng na chimtu zoh loin thawngṭha bia hi ngaih ka thiam lo le a bia thawngṭha bawipa bia chim in a kai tuk le amah rumro hi ngang ko in ka zohmi kha na duh a ka ti le Inn kan phak bak in zei chim bak loin hmun phian a ka huai len ko cu ti cu. Ani an nu nih Pathian biatak thawngṭha bia ruangah a thlarau rawl ṭam tuk ruang i thawngṭha chimtu pa ka lawng kha hei ti a zoh ko mi kha an pa nih thawngṭha chimtu lei si ti lo an nu rumro kha ha a zoh ve an zoh mi kha ai lo ti lo zoh mi i lawh lo na hi piahtana dawh si cu. Cutuk ṭak men dah kaw kan si cu. Cucaah cun ti kan i chuahpimi dawtnak, daihnak, felnak, dinnak kan timi hi cu khua a hong lum deuh ah theipi hnah bangin a rop menmi si. Ka ding ka fel ka ṭha ve ko, ka lung a sau ve ko, kai toidor ve ko, kan timi hna zong khi a ruang khualin le khuasa a chuah cun Pathian nih saphaw angki a thlenpiak hlan i an hnipuan hmasa theipi hna bantuk men i a rop cak menmi an si. Vancung khua pennak chung luhnak ah pakhat hmanh rinhtlak an um lo caah cun pei dinfel nolh lengmang hau ti loin Pathian 100% pa Pathian lung a tong bak mi a ding cia a fel cia Fapa Khrih cu kan caah na din ka fel na thian ka thiannak ca a lakin pek kan si cu i rin law khakha na van sui khualipi phaknak ding vanlawng a si. Bawipa nih a bia thluachuah ko seh. Kai lawm. Bawipa sunparnak caah Abraham bang dik rak sa lai. Abraham bang kei. Pasal zumhtlak in um ka duh. Moses bang na kut ṭhawnnak in lam na ka hruai. David bang ka ruahnak in hmai ah daihnak lawmhnak na ka pek. Na dawtnak kei ca a ngan ne maw Bawipa. Zungzal kan thangṭhat lai Bawipa, zungzal in lianngan bik na min thiang zungzal in sunparnak kan pek. A ṭhawngmi le a hmunmi Bawi, zeizong nawl ngeitu siangpahrang, sermi vialte nih thangṭhat u. Zing ni ceu dawh le zan khuamui chung zong na ka umpi. Harnak le tukforhnak chung zong lam na ka hruai. Khuaruahhar na vel chungin teinak kei ka hmu cang maw Bawipa. Na dawtnak kei ca a ngan ne maw Bawipa. Zungzal kan thangṭhat lai Bawipa, zungzal in lianngan bik na min thiang zungzal in sunparnak kan pek. A ṭhawngmi le a hmunmi Bawi, zeizong nawl ngeitu siangpahrang, sermi vialte nih thangṭhat u. Damnak le lawmhnak tling cu nangmah na si, Bawipa. Bawmhnak cu van le lei sertu na sin a ra. Huhphengtu Israel huhphengtu cu a ngu a hngilh bal lo. Na dawtnak kei ca a ngan ne maw Bawipa. Zungzal kan thangṭhat lai Bawipa, zungzal in lianngan bik na min thiang zungzal in sunparnak kan pek. A ṭhawngmi le a hmunmi Bawi, zeizong nawl ngeitu siangpahrang, sermi vialte nih thangṭhat u. Sermi vialte nih thangṭhat u, thangṭhat u. Bawipa min thiang thangṭhat in ko seh. Tuzan zong Pathian nih a bia le hlan a kan cawm ṭhan i thluachuahnak tampi a kan pek ṭhan caah a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian cu a min thangṭhat in um ko seh. Tuzan i kan theih ngeihmi a ṭha tuk hringhran. Pakhat hmanh ka hun chim ti lai lo. Ka chim nolh a si ahcun ka hrawh dih lai. Cucaah cun mah ti te hin kaa rinh ko lai. Kum zabu 18 lio ah hin vawlei cungah thawngṭha a chim i minung tampi nun a thlengtu le rampi ah England ram lawng si loin America ram tiang zong revival chuak lakin Pathian a rak hmanmi cu John Wesley a si. Nihin tiang zong ah hin a kong hi kan chim lengmang i cun a chimmi zong hi kan chim ṭhan lengmang. I Pathian nih cutluk i a rak hmannak cu a naupa Charles Wesley timi hi hlaphuah a thiam tukmi le hlasak a thiam tukmi a si. A naupa zong hi Pathian nih a rak hman tuk ve caah hin bia le hla kha aa komh tikah Pathian nih hin khuaruahhar in minu thinlung chung a rian a rak ṭuan ti hi kan hmu. Tuzan bantuk zong ah hin hi bantukin Pathian nih a bia le hla hrawm in hi bantukin thazaang kan pek tikah hin Pathian nih a hmanmi hna a sal ṭha hna pahnih hi Pathian nih hmailei zongah hin thluachuahnak pe chin hram ko hna seh law a bia le hla ah hin minung tampi nunnak thazaang a petu le nun thlengtu le ṭhawnnak a petu Pathian nih thluachuah chin ko hna seh. Tuzan kan theih ngeihmi vialte zong hi pumpak kan nunnak caah Pathian nih nunnak le ṭhawnnak ah thluachuah pe hram ko seh. Thaizan zan khat te lawng lawng kan program chungah hin a tang cang. Cucaah cun tuzan i mipum in a rak chuakmi vialte kan dihlak si usih, online a rak hrawmmi vialte kan dihlak si usih. Thaizan ahohmanh tlolh lo tein kan i tong ṭhan hna lai. Pathian bia le hla kan i hrawmṭi ṭhan hna lai ti kha a donghnak a sawm kan in duh hna. Atu cu a donghnak le kan phan cang i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i tuzan i thawngṭha kan chimtu thawng thluachuah peknak in kan program tuzan kan pumhnak kan donghter lai. Kan zapi dir ding kan sawm hna. Thluachuah kan petu Pathian. Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A thisen in thiam a kan co i Pa thinhunnak chungin a kan khamtu kan Bawipa Khrih dawtnak le ṭhatnak, Cu nunnak sung cu Fapa Khrih i kan ngeih khawh nakhnga a ngeihchun Fapa zuah lo i a kan pe siangtu Pa Pathian dawtnak sunglawi hringhran le biatak chung i kan ṭhan khawh nakhnga chunglei in a kan cencilh i a kan hruaitu Thiang Thlarau cawnpiaknak, hruainak, daihnak, thluachuahnak cu a thawngṭha aa hrawmmi tuzaan a rami a fale kan zate cungah a thar in rak um ko seh. Na ka dawtnak thuk cia ka ruah ṭhan tikah mifel mithiam hna lakah kei na ka thim. Na dawtnak khuaruahhar bia nih a tlin lo. Kan cham kho lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si, na ka dawtnak hi. Thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na sermi pangpar fing le tlang dawh hna le saram phuntling le vate aw dawh hna nih na sunparnak an langhter lianngan bik Bawi. Hmanhseh kei cu santlai lomi ka si.